Басаев Шамила а, Хаттаба а буьйралла деш 1936-чу шарахь Дагестане чу вахана аьлла жоьпалле озийначу Ставрополь шина вахархочун Майлабаев Расулан, Якубов Закир гӀуллакх кхеле дӀакхачийна. В 1999 году Майлубаев и Якубов принимали участие в вооружённом нападении на населённые пункты Ботлихского района Республики Дагестан. И ший бехке ву зуламхойн тобанехь латтарна, талораш лелорна, иштта федерал эскарш тӀелатарна а яздо «Кавказский узел» ресурсо. Талламан версица 1936-чу шеран марсхьокху баттахь Дагестанерчу Ботлихан кӀоштахь Басаевс, Хаттаба куьйгалла деш Оьрсийчоьнан эскаршна тӀелетта ву и шиъ. Оцу тӀеман тасадаларшкахь вийра оьрсийн 33 салти. 34-нна чевнаш йира аьлла ду Оьрсийчоьнан инарла прокуратуран инстаграмерчу аккаунтехь. Прокуратуран векало бахарехь, буьйцурш бу Майлубаев Расул, Якубов Загир. Церан хьокъехь бехк-зуламан гӀуллакх Дагестанан лакхарчу кхеле кхачийна. Майлубаев, Якубов лецира стохка гӀадужу беттан 23-чу дийнахь Ессентуки гӀалин кхело, яздо «Интерфакс-Юг» ресурсо. 1936-чу, 2031-чу шерашкахь кхаанна тӀера 15 шераш хенаш хӀиттийна набахтешкахь такха Дагестанерчу Ботлихан, Цумадан кӀошкахь тӀемаш бинчу нахах 85-нна. Федералан, дуьненан юкъарчу лехамашкахь ву 28 стаг. 1936-чу шарахь марсхьокху беттан шолгӀачу дийнахь Басаевн, Хаттабан тобанаш тӀелатар дира Гагатан эвлана. 22-чу дийнахь иза дира Агвали эвлана. ЯлхолгӀачу, ворхӀалгӀачу деношкахь тӀеман хиламаш буьйлабелира Ботлихан кӀоштахь. Нохчийн тобанаш чуэхара Ансалта, Рахатан эвланашна. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале болабелира Нохчийчохь шолгӀа тӀом. Адвокаташа, бакъоларъярхоша дечу тоьшаллаца, тӀемалой хиларна бехке беш жоьпе ийзинчу нахах дукха хьолехь кхелашкахь хаам бо, шайга ницкъаша дареш дайтина олий.